De Klimawandel ass eng Urgence an Business as usual ass wierklech keng Optioun méi. Alles wat iwwer 1,5 Grad Äerderwärmung geet, wäert dramatesch Konsequenzen hunn. Scho mat deenen 1,5 Grad, wou mer scho sécher net méi laanscht kommen, wäerte scho vill Dégâten kommen a mer mierken et jo all Summer, An net nëmmen am Summer. De Klimawandel ass eng Konsequenz vun engem ekonomesche System, an deem mer liewen. Ëmmer méi an ëmmer méi séier mat ëmmer manner Käschten ze produzéieren, geet op d'Käschte vum Mënsch a vun der Natur an domadder dem Klima. Nieft de Multinationallen, déi dat esou maache fir hiren eegene Profit an esou och d'Transitioun verhënneren, weisen Etüden, datt et déi Räichste si mat hire Privatjets, Yachten, iwwerdimensionéierten Haiser op ech weess net wéivill Plazen, déi am meeschten zum Klimawandel bäidroen an am meeschte verschmotzen. Dofir kann d'Responsabilitéit fir de Klimaschutz net op den Eenzelen ofgewälzt ginn a scho guer net op déi Äermsten ënnert eis. Wëll et kann net jiddereen sech en Elektroauto, eng Photovoltaiksanlag oder eng komplett Renovatioun vun sengem Haus leeschten. Am Moment ginn et dofir just Primme fir déi, déi mol fir d'éischt Suen hunn, fir dat virzestrecken, all déi Saachen. Mat déi Lénk hu mär aner Modeller ausgeschafft, zum Beispill an der Renovatioun, wou d'Regierung stänneg hannert sengen Ziler hänkt. Do muss e Programm en place gesat ginn, wou dat virfinanzéiert gëtt, déi ganz Renovatioun, an dann déi Suen no an no rembourséiert ginn, jee nodeem wéi d'Chargen agespuert gi sinn. Och an der Produktioun vun der Photovoltaik muss een op lokal a gemeinschaftlech Modeller setzen, wou mär eng ganz Rei Propose gemaach hunn. D'Präisser och fir Energie a fir Waasser muss och vill méi gerecht sinn, dass déi, déi méi verbrauchen, och méi bezuelen an déi, déi normal verbrauchen, déi kréien zum Deel eng verbëllegt oder gratis Tranche an dann den normale Verbrauch bezilt just normal. An da ganz wichteg, grad och fir Lëtzebuerg, dat ass, Ganz vill Millioune ginn do gestach a fossil Energien an an d'Atomenergie. An dat muss direkt ophéieren an de Pensiounsfong muss direkt ufänken d'Sue just nach an erneierbar Energien ze investéieren. Bon, dat sinn e Resumé vun all deene Mesuren, déi mer virschloe punkto Klima. Méi fannt der an eiser Infobroschür an an eisem Programm.